Garo Union ছ'চাইটিৰ পৰা আহিছে, তেওঁ ইয়াত ফাইনেন্স ছেক্ৰেটাৰী, তেওঁ ইয়াত আগলৈ আহি, তেওঁ আহিছে, বিজেপি দলৰ পৰা আহিছে। আৰু ইয়াৰ লগতে আমি ডাইৰেক্টলি নামখিনি পঢ়ো। শিকাৰী টিমুং বিজেপি, তেওঁ আগলৈ আহিবলৈ অনুৰোধ কৰা হৈছে। লুৱেছ ধনুৱাৰ কংগ্ৰেছ আইৰ পৰা। কুমৰি চাপি বিজেপি, দিলীপ টিমুং বিজেপি, দাবিদ তেৰণ কংগ্ৰেছ। দাবিদ তেৰণ। Alangli ki party lo? BJP. BJP, oh. BJP pen. David Teron Congress I pen. Jip Taro Congress I pen. Ibang abang paprap todo boran pen ke atur alam buapot. Ase nama tum prapjin prapjin pen kevangji aphan si neli choningri lo. Ruplin Lekhepi BJP. Klimbar Timung Congress I. BJP ba lagi di? BJP pen. Sarbong Hanse BJP. Sarbong Hanse BJP. Jelson Teron BJP. Jelson Teron BJP. Morom Rongpipi BJP. Jison Timung BJP. Rita Sangma Congress I. Rita Sangma, আপুনি অলপ সোনকালে আহিবলৈ অনুৰোধ কৰা হৈছে। Rita Sangma, Congress I. Congress I. From Congress I. Oh. Eli Induar. Eli Induar. Eli Induar. Eli Induar আহিলে। Ramsing Terang, Ramsing Terang BJP, Ramsing Terang BJP, Sarbong Teron BJP, Akshay Kishore BJP, BJP Congress ke side lo. Dilip Teron BJP, Hepinson Sangma Congress I, Hepinson Sangma, Hepinson Sangma, Babu Sangma, Babu Sangma. Babu Sangma. আহিবি, আহিবি, আহিবি। আপুনি অলপ সোনকালে আহিবলৈ অনুৰোধ কৰা হৈছে। লগতে আনু চাংমা, আনু চাংমা। Alangtum BJP Congress along kedo pen halatum kelangle ongsi non pini APHLC along vang. আমাৰ গোটেইখিনি আমাৰ 22 নং সৰুপথাৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ ভিতৰত আছে। Pini si alangli Ilyas Dhanwar, Congress I. Ilyas Dhanwar. Ilyas Dhanwar, ahi pala nai. Lucas Dhengra, Congress I. Lucas Dhengra. Youth section. Simeon Induar. Simeon Induar. Induar, Congress I. Oh, bhalo, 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 Congress. Amo Congress, Congress. Yo, Simen Induar, deh. BJP. Herol Dhengra, Congress I. Herol Dhengra. Herol Dhengra, ahile kena. Amos Bilung, GP, Congress I. আপুনি আগতে আহিলে ভাল হ'ব নেকি? Boss, boss lang lo yo. Hon Nini. Hon Nini, Congress I. Hon Nini. Congress, Congress. BJP, Congress. Birol Kaitha. Birol Kaitha, Congress I. Dhorom Teron, Congress I. Oh, Dhorom Teron. Dhorom. Oh. Birsing Terang, BJP. Birsing Terang, BJP. Oh, Birsing. No, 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 no. Lison Terang, BJP. Tang kring kring masih yang lama deh. Mirso Rongpipi, BJP. Mirso Terangpi pane chairman si lang pulo sa. Ni Evelyn Momin, Congress, Congress I. Oh, deh, deh, deh. Omphu Teronpi, BJP. Oh, Omphu Teronpi, BJP. Sonali Singnarpi, BJP. Sonali Singnarpi. Aphrang iknoi. Oh, la kali bu, oh. Oh. Amen si siwe. Omphu Terangpi, BJP. Oh, me-olo, me-olo. Moni Sangma, Congress I. Kamir Timungpi, Congress I. Amos Kisop, Congress I. Rongbong Rongphar, BJP. Omar Timung, BJP. Chandra Marak, Congress I. Rajesh Teron, Congress I pen. Rajesh Teron. Rajesh Teron, Congress I. Hirbiya Induar, Congress I. Jeremia Induar, Congress I. Chandra Marak, Congress I. Raju Terang, BJP. আপোনালোকে নাম পোৱাকেইটা শুনিব, আপোনালোকে আহি থাকিব অনুৰোধ কৰা হৈছে। Non amat a-list kelong ateng pen la-an helo, lasi kevangve atum do ke dolang, sitame non a-list kelong along pen ateng ke la-an helo, lasi mo puthot nangpachini atum do pulote ako pachini thubom na. J I Kathar long live! J I Kathar long live! J I Kathar. Aso pangdang nangma. Pangdang nang, pangdang nang. Inglong aso pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Inglong aso pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Hemprek nangti. Itum sangse. Hemprek nangti. Itum sangse. No Autonomous State. No rest. No rest. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Khilonjia long live. Long live, long live. Khilonjia long live. Long live, long live. Adivasi long live. Long live, long live. Adivasi long live. Long live, long live. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Hemprek nangti. Hemprek nangti. J I Kathar pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Rajesh Tissot pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Bikram Hanse pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Rajan Timung pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Rajan Timung pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Rajan Timung pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Bikram Hanse pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Samson Teron pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Khilonjia long live. Long live, long live. Khilonjia long live. Long live, long live. Adivasi long live. Long live, long live. Adivasi long live. Long live, long live. Rong asar long live. Long live, long live. Rong asar long live. Long live, long live. J I Kathar pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Michael Kessap pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. Michael Kessap pahai nangma. Pahai nang, pahai nang. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. Hemprek nangti. Hemprek nangti. Hemprek nangti. Hemprek nangti. Hemprek nangti. Hemprek nangti. Hemprek long live. Long live, long live. Tribal unity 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 long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Hemprek nangti. Hemprek nangti. Hemprek nangti. J I Kathar pahai nangma. J I Kathar pahai nangma. J I Kathar pahai nangma. Hemprek nangti. Hemprek nangti. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Khilonjia long live. Long live, long live. Khilonjia long live. Long live, long live. Garo community long live. Long live, long live. Garo community long live. Long live, long live. Garo community long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Lapen ladak bangso amei along charipon mei pho kai lapen Central Committee President J I Kathar sir akehai lapen laso adai along kedo kethe keding APHLC along kedo Songja sarpo, Songja sarpo kedo an pute ini aku pute kedalo. Lasi pini lapen Rongber Rongthak lapen heloving heloving nangchetongdun. Korte ingjir jirpo jirpi kadokave atum matha meni kachesong kardom pajir lo kardom. Lasi ahok lo pini songson mass joining kedo ladak APHLC along chepa-un thek apot. Si latum abangphu bangphi ta neli nening aklong pen kadokave ta choro choro parpiklo. Lasi ajat punon tame ahokpet keja asong along nangsi dodunde, tungte. Halatum abangke isi apor ahut ephan kepalu pondet atovar aklong anak thangde kali. Anpen non mate alangtum abang ajakong do, tame laso ajakong alangtum bovekji. Lasi ilitum Karbi alongri, Karbi akhei kachinghon thek, laso asong nangsi dodun thekthe, abangphu bangphi abangke Karbi bra chipu ita ali adeji. Lasi kadokave ning thekthip pen bangso asong along dothe mangko lapen pini ladak jitu nangkajoin atum an tame ekdom ahokpet pen phere de therak re pin pen ekdom dothip nangji. Ekdom kematha thirthip nangji. Je non nangle daplang le po election ho, lasi halatum abangke ephan ithere hap do tahai. Tame lake inut ko pateroi reno. No. Bangke nangtheng ahi mati, nangtheng cho ahi, nangtheng ne patheng apajo pajo lang sampai phireng le. Itum a leader akethe ding, kiri itum do mati. Itum hanang nang ningden aron vegi. Ako nangtheng ahi aron masi avi mati. Lasi alam pen akun tame ili mo dosi, arjun le, arjun le pin dosi keplang nai. Neli ke inut thekthedel ta SDB mati. Ne chomadam. Sitame halatum nong ke ne ke jate donai pu mane ajat tebe long na. Mane ne tuko patro na arjuje. Anpen non mate dak ne SDB ke kom parpik na hun. Tame neli ke alanglitum nong te khobor na pe de kala tu. Chetongdun. Ne methang le chero lake. Ame chenong ta chetongdun pen chipuja tame. Ne methang si ka chero le. Lasi kadokave tame ahokpet pen man ke muthote bangso asong no mai itum chepaun tame ne dodun thip vek nai. Kadokave tame cherok tok nai, ako cherok tok a program si bilo. Lasi bang nangchong thung nai chop ke muthote phere dang nai, arju nang nai. Lasi neli nangtum ata thanlo, nangpachini un dolo. Rongber Rongthak lapen dak Bainong Sarupathar constituency arlo kedo abangphu bangphi atum an, songja sarpo songja sarpi, kethe keding kadokave tame, neli choningri dunlo, lasi neli tame, la-an pajin mi amor the, neli phi kethan abangphu bangphi atum dopiklang, lasi la-an than si ne, la the ri bichek lo, kardom. Nangkejoin dun, ilitum kechengsi, ilitum Adivasi arong asar aphan pele lamthe arjupon nang. আমি প্ৰথমত আদিবাসী গাঁওবুঢ়া মুছ বিলুং কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ, ৰাইজৰ আগত এক দুই আহাৰ বক্তব্য দাঙিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনালোঁ। আমাৰ 22 নং সৰুপথাৰ সমষ্টি তথা আমাৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ মাননীয় জে কাথাৰ দেৱ তথা APHLC বিষয়ববীয়াসকল আৰু ইয়াত আমাৰ আজিৰ মিটিঙত উপস্থিত থকা সকলোলৈকে মই গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া হিচাপে অভিনন্দন জনাইছোঁ। মই তেনেকে বিশেষ ভাষণ দিবতো নাজানো আৰু এনেকে মিটিংবিলাকত কথা কোৱা তেনেকুৱা অভ্যাস নাই। যিয়ে নহওক, আজি মই খুব সুখী হৈছোঁ এইটো আজি আমাৰ এই মিটিঙত। আগন্তুক হয়তো যিবিলাক পৰিচালনা কৰিবৰ কাৰণে চিন্তা চৰ্চাবিলাক কৰিছে আমাৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটিয়ে হওক বা ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিয়ে হওক, এনেধৰণৰ বিষয়বিলাক হয়তো আমি সকলোৱে অহা ইলেকশ্যনলৈকে যেন আমি এটা সকলোৱে মিলি আমাৰ ছাৰক এটা হেৰি কৰিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি চিন্তা কৰাৰ প্ৰয়োজন। তো মই বিশেষ তেনেকৈ নকওঁ, ধন্যবাদ। লগত APHLC দলত যোগদান কৰা লৱেছ ধনোৱাৰ, এখেত কাৰণে আমি ৰাইজৰ আগত দুই এষাৰ বক্তব্য দাঙিব, কথা দাঙিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনালোঁ। ঠিক আছে। আজি যিটো আমাৰ Sixth Schedule awareness program আমাৰ টেংগুচি চাৰিআলি মাজত ৰাঘৱ কৈছে, মইতো কোনো এটা কংগ্ৰেছ দলত বেয়া পোৱা নাই, কিন্তু মই কিছুমান কৰ্ম চাই কিনে মই এনেকৈ এটা ছেক্ৰেটাৰী পদ মই ত্যাগ কৰি ওলাই আহিছোঁ। আকৌ মই গোটেইখিনি চিন্তা কৰিছোঁ যে আমাৰ APHLC যিটো নেকি নিজৰ জাতি বা প্ৰজাতিৰ কাৰণে এটা কাম কৰিবলৈ আগুৱাই লৈ আহিছে, সেইটো কাৰণে মই নিজকে চিন্তা কৰি ওলালোঁ। মোক কোনো তাতে দম দিয়া নাই, মোক কোনো তাতে কিবা গালি দিয়া নাই। মোৰ নিজৰ কাৰণ মই নিজে চিন্তা কৰিছোঁ, ভৱিষ্যত ইমান দিন যেতিয়া নেকি SSA ruling আছিলে, তেখেতে অট'নমাছ ষ্টেট ওলাই দিম বুলি গোটেইখিনি পেপাৰ কিবাই কৰিলে। লেকিন আজিৰ পৰা মই চাইছোঁ কোনো এটা কোনোফালে আগবাঢ়া নাই। আজি যিকেইটা দল আহিছে তেখেতে সেইটো কথাটো চব মিছলীয়াই কৈ কিনে গুচি আছে। মই নিজকে নিজে ত্যাগ কৰি কিনে ওলাই আহিছোঁ। লাগিলে সেইদিনা মই আমাৰ তেৰাং ছাৰকো কৈছোঁ, লাগিলে মাৰ খাম, যি খাম, গালি খাম, মই সেইটো লগতে থাকিম বুলি মই কৈছোঁ। ইমানতে মই তোমাৰ বক্তব্য ইমানতে সমাপ্ত কৰিছোঁ। Dhonyobad thakil. Diya kha alangliphan than chini tengde ba alangli ke ladak bangso Tingbosti PS along, Congress I along, labangso PS committee along a general secretary lo. Lasi labangso PS ke kedamtang MAC ahut Congress I si kehai, lapen kedamtang MP ahut Congress I si kehai. Non Congress I ilitum along nangdunjuilo, asi ke sima sima juilo, putangte ilitum lo. Congress I lo. Lasi adunthu juthulang ilitum pini nangkachepa-okdun pen ilitum along lam kepathanji aphan ilitum chininglo, Dangria Fedor Momin, All India Garo Union Finance Secretary ase. তেখেতে কাৰণে ৰাইজৰ আগত থিয় হৈ বক্তব্য ক'ব কাৰণে আমি অনুৰোধ জনালোঁ। সন্মানীয় আজি আমাৰ সভাৰ সভাপতি মহোদয়, লগত আমাৰ জে কাথাৰ ছাৰ ডাঙৰীয়া আৰু APHLCৰ বিষয়ববীয়াসকল, আজি মই ইয়াত ওলাই অহাৰ কাৰণ হৈছে, মই একচুৱেলি মই BJPত জইন কৰা নাছিলোঁ, BJPত নাই, কিন্তু মই already all Karbi Anglong, all India Garo ইউনিয়নৰ ফাইনেন্স ছেক্ৰেটাৰী হয় মই এতিয়া প্ৰেজেণ্ট চলি আছে। আৰু ইয়াত আমাৰ দুটা ভাগ হৈ গ'ল। দুটা ভাগত মানে এটা ভাগটো হৈছে আমাৰ নোমল মমিন। নোমল মমিনটো মোৰ খানদানৰ, মোৰ ভাইটি হয়। তেখেতৰ দুৰ্নীতি চাই আমি এতিয়ালৈকে মই BJPত জইন কৰা নাই। লগত মানে, আমি এতিয়া আগত ASDC CPMLৰ টাইমত মই অল কাৰ্বি আংলং গাৰো ষ্টুডেণ্টৰ প্ৰেচিডেণ্ট আছিলোঁ। তেতিয়া টাইমত মই বহুত কাৰ্বি আংলঙৰ চুকে কাণে ঘূৰি কেনে ৰাইজৰ কাম কৰি আছিলোঁ। এতিয়া বৰ্তমান মই ৰিটায়াৰ হোৱাৰ নিচিনা এতিয়া বহি আছিলোঁ। মই ভাবিছোঁ এতিয়া জাতিৰ কাম নকৰিম, এনেই বহি থাকিম, খেতি বাতি কৰি থাকিম বুলি ভাবিছিলোঁ। কিন্তু দেখিছোঁ ৰাইজৰ কাম নকৰিলে BJPৰ দুৰ্নীতিবিলাক, BJPৰ দুৰ্নীতি যিটো ভ্ৰষ্টাচাৰ, যিটো গুণ্ডাগিৰি, এইটো দূৰ কৰিবলৈ হ'লে আমি নিজেই ওলাই আহি ল'ৰা ছোৱালীকো দেখাব লাগিব, নিজেও কৰি যাব লাগিব। নহ'লে আমি BJPৰ যিটো গুণ্ডাগিৰি, আপোনালোকে পাৰ্লিমেণ্টত দেখিছেই, সেইটো ৰূপজ্যোতি কুৰ্মী মাৰিবলৈ খেদি যায়, মাইক ভাঙি দিম, এনেকুৱা কিছুমান কথা কয়। পাৰ্লিমেণ্টত এনেকুৱা গুণ্ডাগিৰি কৰা মানুহবিলাকক BJPৰ দলৰ হয়, এইবিলাকক দুৰ্নীতি দূৰ কৰিবলৈ হ'লে আমি অসমতো বাদে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যদি দূৰ কৰিবলৈ হ'লে আমি একটাই পাৰ্টি আছে, আমাৰ APHLC পাৰ্টিটো। এইটো পাৰ্টিৰ বাহিৰে আমি কাৰ্বি আংলঙত BJPক দূৰ কৰিবলৈ নোৱাৰিম। মানে কংগ্ৰেছ I আছে, কিন্তু কংগ্ৰেছৰ দুৰ্নীতিকেইটা, কিছুমান নীতি নেতাৰকেইটা কমজুৰি, সেইকাৰণে কংগ্ৰেছ আই নোৱাৰে। এতিয়া আমাৰ জে কাথাৰ ছাৰে উঠি আহিছে, তেখেতৰ লগত যোগদান দি আমি কাৰ্বি আংলং আৰু NC hills যাতে ট্ৰাইবেল এৰিয়া আৰু সকলো জনগোষ্ঠীক সমান হিচাপে চাই যাব পাৰিম, তাৰ কাৰণে মই আজি এই মিটিঙত উপস্থিত হৈ আপোনালোকৰ লগত সহযোগটো আগবঢ়ালো। Non ilitum lamthe kadokave aphan apor thanglap ejak sitame ning oi nangnelo. Nelitum kadokave ilitum pini Central Committee ta dopik lapen kadokave chetong dopik apotsi kadokave aphan ilitum apor pini apor abangke neli ta diya chohanglo. Lapen kekan ke tum do project ke chisik ding si nang alom so apor si ilitum adjust po thekchot po. Lasi lahelo, apa chisik ding basa apor pilo lapen non abangke ilitum lamthe le ilitum arju pona. Adunthu dothulang Vivek Killing, spokesman, nangheno. Lapen adunthu Sundor Chitlang. Lapen adunthu Sam Terang, member. Rensing Bey. Benson Rongphar. Lapen Babuson Rongphar. Borjan along alamjai sarpo alangphan pachini thu kai along dia changlo alang heno. Lasi kepachini angdeng aphan si to poni konglo. Lasi non ilitum asar kedam isi khan alam do. Ilitum bang papichot pachot apotsi ilitum bang a-meeting bang papichot prang chotpo. Apor bang kadokave ta kelong yang asai ta dopo. Lasi kechengsi abang ke ilitum Bikram Hanse sar aphan pathanpo, laso aphi ilitum sar pathanpo, alanglitum bang dam nangpo. Alanglitum kedam kachingkhan Guwahati ta program do lalo. Lasi non kechengsi ta ilitum asar man kedo Bikram Hanse sar akai pen kile poisa 30 lakh, 20 lakh, 1 koti, 1.5 koti sob bikile. কিন্তু আমাৰ বিক্ৰম হানছে ছাৰ কাৰণে তেখেতে 30 কৰোৰলৈকে অফাৰ দিছে। তেখেতে নাম হ'ব কাৰণে চিন্তা কৰক, কিন্তু তেখেতে পইচা লোৱা নাই, ইলেকশ্যন তেখেতে খাৰা হৈছে, কম্পিটিশ্যন কৰিছে। এইকাৰণে মই কৈছো, কাৰ্বি আংলঙৰ কংগ্ৰেছ কাৰণে আমি বিশ্বাস নাই, খালি কিনা বেচা। এইকাৰণে আপোনালোকে গম পায় আজি কংগ্ৰেছ দল ত্যাগ কৰি আমাৰ APHLC-ত যোগদান কৰাটো আমাৰ বহুত বহুত APHLC-ৰ তৰফৰ পৰা ধন্যবাদ থাকিল। Lasi non adunthu ilitum asar aphan lam pathan.